Bon, minis, e primeru di tudu, N ta spera ma nhos tudu nhos sta dretu. Dretu. Uh, pa N fla nhos ma motivu di es live li é pa nu djunta mô. Ok? Minis ki sta na live, uh, N ta pidi nhos tudu li pa nhos partilha kel live li, nhos partilha kel live li, nhos partilha kel live li, na undi ki kel live li ta txiga pa tudu algen. Nhos partilha, nhos partilha live, nhos partilha live pa txiga na tudu algen, ok? Uh, txeu vez, txeu di nos, nu ta faze txeu pa nu djuda pesoas na Cabo Verde, Nu ta faze txeu pa nu djuda pesoas ki nu konxe, pesoa ki é nos amigu. Kel-la é nice, ya. Ma oji N sta ta ben fala di un kuza diferenti. Sta kontise txeu kuza na Mérka. I txeu pesoas na Mérka involvidu ku, ku droga, involvidu ku prublémas na kaza. Envolvidus ku prublema na família, prublema na trabadju. Nton, i alvês tudu kes pesoas la es ta meste uns algen pa konversa ku es. I sta txeu pesoas tanbê na rua ki sta ta meste ajuda. Nton, N sta ta odja txeu pesoas tanbê ki dividu a álkol i dróga sta ta kaba ku se vida. Otus ta kaba pa móre pa depreson, otus ta móre pa overdose, otus ta móre pamodi duénsa. Pamodi txeu di kes pesoas li, es ta sufri kaladu, ô txeu di kes pesoas li, es ka ten apoiu di komunidadi. Txeu di kes pesoas li ten medu di abri ku algen pamodi talvês se abri ku bo, bo ta bai bu ta konta otu algen. Nton, txeu vês anos na komunidadi i nu ta sabe ma fulanu sta ta pasa pa difikuldadi, envês di nu txoma fulanu, nu fla-l si, Fulanu, ki tipu di ajuda ki bu sta meste? Kuzê ki bu sta ta meste? Nu ta pega, nu ta ba txoma un amigu ô un amiga, nu ta ba ruê, nu ta ba fala mal di kel fulanu. Ô, fulanu koredu ku el di trabadju. Ô, fulanu sta pasa pa difikuldadi. Ô, fulanu botadu pa rua. Ô, fulanu sta ta uza dróga txeu. Txeu bês, fulanu sta ta meste di ajuda, pesoas sta ta meste di ajuda, pesoas sta ta meste di algen pa konversa ku es, pesoas ta meste di algen pa djuda-s ku ropa, ku sapatu, ku algun kuza. I nos, nu sta li xintadu ta torse kóntra, ta torse pa kuzas da eradu na vida di algen. Kel kuza la é ka nice. Bu sa ntende? Nton kuza ki N sa ta fla nhos li oji en dia é pa nu preokupa ku nos komunidadi, ku nos amigus, ku nos família. Si dja bu ten txeu ténpu ka odja un amigu, prokura del. Algen é ka sô bu amigu ô ke sta na top. Algen é ka sô bu amigu ô ki el ten un bon inpregu. Ken ki é bu amigu é bu amigu pa sénpri. Mas na vida di nos tudu ten amigus ki ta vense na vida Ten amigus ki ta kontinua la di baxu. Ten amigus ki dividu a prublémas di vida ta perde mudjer, ta perde família, ta perde trabadju, ta perde is. Nton é ka pa nu ben fika entri amigus ta ruê nos amigus. É ka pa nu ben fika entri amigus ta fala mal di nos amigus. Nau! Asvês kel bu amigu sta ta meste di un ajuda, abo envês di bu ba djuda-l ô ba konversa ku el, abo sta ta ba ruê ku bu amigu, ma bu amigu dja pô-l kornu, ma dja podu kornu, ma mudjer dja larga-l, ma kel-li, kel-la. Nton, txeu di kes kuzas ki ta kontise li, txeu di kes pesoas ki ta kaba pa perde tudu, kada un ten se motivu, kada kenha ku se stória. Anos nu ka debe julga ningen, anos nu ka debe julga algen, pamodi nu ka sabe realmenti kuzê ki ta pasa déntu kaza di algen, nu ka sabe txeu bês kuzê ki ta kontise na vida di algen i txeu kuzas ki ta kontise Ku otus pesoas, pode kontise ku mi ô ku bo. Txeu pesoas ki tinha tudu, oji ten nada. Txeu pesoas ki. Txeu vezes na vida, txeu vezes na vida, nu ten ki ser umildi, pamodi nu ka sabe dia di amanhã. N sa ta odja pesoas ta perde trabadju, ta perde negósiu, ta perde biznis, pamodi álkor, pamodi dróga. N tevi un konversa ku nha amigu gósi li, kuazi ki N txora. Xa-m fla nhos un kuza. Úniku algen ki pode kaba ku bu kabésa é bo mésmu. Ningen ka pode kaba ku Sebá, ningen ka pode kaba ku Juan, ningen ka pode kaba ku Maria. Úniku algen ki pode kaba ku bu kabésa é bo mésmu. É bus skolhas ki un dia ta ben traze-u konsekuénsias. I pode ben ten konsekuénsias ki txeu bês bu ka ta konsigi rekupera. I alvês konsekuénsias é kadia ô perde. Nton, txeu bês ten kuzas ki ta kontise ki nu ten ki ten un ason. Mas nu kumesa ta pensa antis di nu faze txeu kuza. Nhos intende? Nton kuza ki N ten ki fla nhos li, oji en dia sta txeu kauverdianu na Merka ki sta ta meste di ajuda, sta txeu kauverdianu na Merka ki sta ta pasa pa txeu kuza, sta txeu família ta sukundi, sta txeu família ta da xou na redi susial ku família xeiu di prubléma, sta txeu família ta da xou na redi susial ku fidju moradu na rua, sta txeu família ta da xou na redi susial ali bu primu la baxu pontu la. Kuzê ki bu ta faze pa bu primu ki sta baxu pontu? Nada bu ka ta faze. Ô ki bu primu móre, bu ta ben panha un fotu di bo ku bu primu 20 anu atras. Ah, primu, bu ta faze-m txeu falta. Má enkuantu bu primu sta vivu, kuzê ki bo bu sta faze pa bu vivu? Kuzê ku sta faze pa bu primu? Sô pamodi bu primu tevi uns skolhas ki na pasadu e ba envolve ku droga, e ba envolve ku krimi, abo bu ta abandona-l. Má si bu primu ba djuga na Real Madrid, ô nha primu! Si bu primu ba djuga na Barcelona, oh nha primu, nton abo bu primu é so kel ki vense, bu primu é so kel ki sta na top, bu primu é so kenha ki sta la di riba. No. Pesoas ta frakasa na vida. A vida é uma maratona. A vida, nem tudu algen ta vense. Nen tudu algen ta ganha. Un kanpionatu, 20 timi ta disputa, ma é sô un ki ta ganha. Ten pesoas ki ta perde, ten pesoas ki ta ganha, ten pesoas ki ka ta txiga méta. Ten pesoas ki, pur falta di forsa, fasas di kuzas ki ta kontise na se vida. Ten algen ki ta perde mai, ki ta perde pai, ki ta perde fidju, ki ka ta dexadu odja fidju, ka ta dexadu odja mai. Ten algen ki, na difende se kabésa, el ta komete un krimi. Ten algen ki pode komete un krimi i sen intenson. Pesoa pode atropela algen sen intenson, algen móre, e kaba ku se vida. Na dos minutu nu pode perde tudu kel ki nu konkista. Ami gosi di Deus mi livri, N pode sta na karu, N atropela algen, N atropela kel-li, N perde tudu. Ka ten seba, ka ten iventu, ka ten soldadu, ka ten ningen. Nton. Nu kumesa ta pensa, nu kumesa ta uza kabesa. Se so pesoas moradu na rua. Oji N toma un inisiativa ku Chiquinho Benfiquista. Oji N toma un inisiativa ku Chiquinho Benfiquista. N sa ta ben panha un saku di sapatilha, un saku di ropa pa N ba panha, pa N ba da pesoas ki sta na rua. Bu sabe pamodi? Pamodi N odja Chiquinho ta post ma el sa ta bende mangi, ma el sa ta djuda pesoas. N fla ok, ami N pode abrasa kel kauza la. I N ta pidi nhos tudu ki é kauverdianu ki ta pode djuda, nhos entra en kontatu ku Chiquinho. Nhos ta odja ma ten txeu ropa, txeu sapatu ki nhos tene dentu di nhos kaza ki nhos ka sa ta uza, ki sta la so ta okupa spasu. El ta ben ser inportanti pa otu algen. Kuantus i kuantus Air Force, Nike ki bu tene la, N ka sa ta fla-u lixu, N ka sa ta fla-u kuza bedju, N sa ta fla-u kuza ki sta en ótimus kondisons ki bo bu ka sa ta uza pa otu algen, el ta ben ser inpurtanti. Ô, bu sa ta faze kel-la pa bu parse na Facebook, bu sa ta parse kel-la pamodi bu gosta parse, bu sa ta faze kel-la pamodi bu tene eventu ta ben, bu sa ta faze kel-la pamodi bu gosta di marketing. Ba faze tanbe. Pa kritika nu ten txeu, pa da opinion nu ten txeu, ma si si ki ka poba na Facebook, ami N ka ta adereba, ami N ka ta entraba nes projetu. Ami N entra na kel projetu li pamodi Chiquinho entra. I atraves do ki mi N entra, komu ami N ten influensia na redi sosial, otus algen ta ben entra tanbe, otus algen ta ben djuda. Pamodi kel ropa ku kel sapatu ki txeu bês nu ta ba manda na bidon pa txiga Kau Verdi li 3 mês, e pode djuda un algen manhan. Ki txeu bês bu ta manda ropa ku sapatu pa Kau Verdi, algen nen sapa, nen dinheru di bidon bu ka ta odja, bidon ta fika na alfândega, abo ta fika ku el dentu kaza li. En vez di bu pega di bu ba djuda algen, bu ta odja tudu dia, tudu dia nu ta pasa na karu dentu Brockton, nu ta odja munti algen na rua, nu ta odja munti algen ta papia kriolu, kabuverdianus. N tene un amigu di meu na situason di rua. N ka ta fla se nomi li. N tene un amigu na situason di rua na Brockton ki pratikamenti nu kria djuntu, pratikamenti dentu nha kaza. N ta odja-l, N ka ta konsigi, N ka ta konsigi pur izénplu, txeu vês. Txoma-m yo. Ora, pesoas ta odja-u na live ta fika ta txoma-u. Nho, nhos ten ki kumesa ta ruspeta algen. Si nhos odja ma algen sta na live, ka nhos txoma algen. Si algen dja dja fla nhos nou, si algen dja fla nhos nou, e pamodi el ka kre pâpia, pamodi el sta okupadu. Nhos ta odja un algen online na live, nhos ten ki fika ta txoma. Si nha mai kontise algun kuza ku nha mai, nhos txoma ambulansia, ka nhos txoma-m. Si kontise algun kuza ku nha fidju, nhos txoma 911. Mi N sta faze nha live, nhos dexa-m faze nha live, pa. Pa ningen ka txoma-m. Pa txoma so kenha ki N sta debe. Si N sta debe-u, bu txoma-m. Oxa, pa. Mi nhos diskulpa li, man. Ok? I N sta ba pa kaza gosi li. N sta ba panha un kuza di sapatu. N promete Xikinhu uns 10 sapatilha. Xa N ba odja la si N ta konsigi uns 10 sapatilha. I entri otus, i ropas tanbe, kamizolas, kalson, kazaku tanbe, pamodi pa kenha ki ta durmi na rua i na madrugada. É modi? Na madrugada ta sta un bokadinhu di friu. Nton, N ta ben poi kazakus, N ta ben poi sapatilha, N ta ben poi kamizolas i Xikinhu ta ben ta ben panha. El ta ba faze distribuison i kenha ki kre djuda, kenha ki kre djuda ta entra en kontatu ku Xikinhu, ok? I enkuantu bu sta ta djuda algen na vida, bu ka ta fronta, pamodi Deus sta ta odja tudu kel ki nu ta faze di kurason, ok? I dja N tinha el más ô ménus tudu siparadu i toma Ryan, ba brinka ku bu tablet bai. Bu kre tablet? Ok, txau. Sima nhos sta ta odja, é sapatus novus, pratikamenti novu. Kel-li N uza-l un vês, N uza-l un vês, N uza-l un vês i kel otu dia N ba pô-l i, i, i N xinti-l un bokadinhu pertadu. Si nhos odja, é ka kuzas bedjus. É odja, odja, odja li, odja kel-li N ka ta uza, kel-li N ka ta uza. Kel-li N ka sa uza, odja. N ka sa ta uza, N ka sa ta uza, odja. N sa ben panha tudu pa N bai da pesoas kamizolas di timi, kamizola di futibol, tudu, tudu pa bai djuda pesoas ki sta moradu na rua, pesoas ki ka tene ropa di bisti. Odja. Papá, kuzê papá? Ka bu ben, ka bu ben kre toma no. Nha pai ta kre toma. Odja. Vida é kili, odja. Kamizolas novu, novu, odja. Pa bai, pa ba da. Odja. Kamizola pa bai, pa ba da. Asi. Deus ta djuda. Odja, kel-li N kunpra-l es dia. Odja, tudu, tudu, vida é si. Ba, nhos djunta mô, nu djunta mô. Tudu, ô ki Xikinhu ben li, ben toma. Kel-li N bisti-l un bês, Essentials. Vida é si. Nu djunta mô, nu djuda kumunidadi. Kel-li é D-Square. N kunpra-l 150 dóla, N bisti-l un bês. N bisti-l un bês. Mas ami N ka ten stadu ta uza-l pamodi dje nega-m. E nega-m pamodi txeu ropa di Mérka ku ba bateza sta fika-u pikinoti. Ma kuzê ki mi N sa faze ku kel kamiza li dentu di kaza? Si mi N sabe ma mi N pode da otu algen, ma otu algen pode ba uza-l. Ok. Kel kazaku li, kel kazaku li, e sta novu. E pode djuda un algen ki sta ta deta na rua. E pode djuda un algen ki sta ta deta na rua. Bu sta intende? Otu invernu ta ben, Deus ta da-m dinheru, N ta kunpra otu. E é disso que eu estou falando. Odja. Sapatu em ótimus kondisons. Ótimus kondisons, ótimus kondisons. Kel-li si ba faze un bidon pa Kau Verdi é munti dinheru. Mas nu ta faze-l kel-li bunitu, novu. Nhos intende? Inpurtanti é djuda, inpurtanti é faze pa kumunidadi. Undi kel otu sapatilha, kel otu ka sta li. Ok, e é isu. Chiquinho ta ben inkontra ku mi, Chiquinho ta ben inkontra ku mi. Nu ta ben faze distribuison, ok? Kamizolas di, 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 di basket, ok? Ryan txiga pa la. Kamizolas di basket, txiga pa la, dede sta dretu. Kamizolas di basket. Ten txeu kuzas ki, ki, ki bo na bu kaza bu ka ta uzal mas, bu, bu, bu ta tenel la so pa So pa infetu. So pa Nho bai na nhos kaza na Merka, nhos tudu nhos ta atxa. Odja, kamiza di Benfika. Di Benfika, si sa algen moradu na rua, ke Benfika. Kamiza di Benfika. Di Benfika. Sa intende? Kamiza di Benfika. Kazakus. Nho sa ta intende? Kazakus. Vida é si. Ami N ka ta fronta na mundu. Ah? Mamá, undi nha txabi karu? Oh, mi ki tene. Mi ku sa fala ku el. Mamá, mi ku sa fala ku el. Ah? Mamãe fika xatiadu pamodi kre-m da algen kamiza di basket LeBron James orijinal 120 dóla N ka meste ta ba djuda más algen Tanxinha bu ta Ah? Kuzê mamá? Kuzê mamá? E, Taxinha, bo tudu kuza pa pô na bidon pa fogu? Ah, Taxinha, sa ta dueu, ó. Taxinha sa ta duel pamodi e sa so ta faze konta ku kantu ki dja perde na bidon li. Mamá, short ki nunka N. No, ele, kazaku Nike. Tudu! Tudu! Sorti kel kuza li ka ta leba mas un. Kuzê ki N sta faze ku tudu kel ropa li? N ten nada faze ku el. Bo, Xikinhu ta bai ta ba da. Ti, kamiza di Dynamo, ka sa ta bisti un mas. Eli, Dynamo, dia 3 nu ten show di Dynamo. Oi li. Team Dynamo tudu nu bai Mama dja nu bai Ryan si bu pai more ta fladu ma bu pai tinha bon kurason tudu pa da Your shoes what? You not going nowhere Your shoes não sei quê Txeu pa la É isso Tudo pa da Ave Maria Ah Tanxi bu ka meste odja Tanxinha bu ka meste odja pamodi sinon bu ta dueu Tanxinha bu ka meste odja Dja nu bai Bai Ryan Bu dexa grita dexa kansa-m kabesa Bon gosi li N sta ba djobe Xikinhu Pa manda Xikinhu tudu kel ropa ku sapatu Xikinhu ben li N sta spera Xikinhu na porta N sta spera Xikinhu na porta Stop! Spera Xikinhu na porta pa Xikinhu ben toma kazaku ku serka di 10 par di sapatilha ki N oferese pa djuda nes kanpanha li pa djuda kumunidadi. Dja sta li na porta di nha kaza, Xikinhu konxe nha kaza, ma el ki ta el ki ta leba-m aeroportu, sta tudu li. Kel-li é ka nada, dipôs N ta ben panha más, pamodi gosi li N ten ki ba responde un algen. Ok? Deus obrigadu pa tudu kel ku nhu faze na nha vida. Algen di Merka, tudu algen ki ta apoia-m, nhos kontinua ta apoia-m. Tudu kel-li ta bai pa kes pesoas ki sta moradu na rua. Tudu sapatilha novu. Xikinhu fla ma el ma el ka ta toma lixu. Nton, ô ka ben li ta odja ma ka sta ninhun lixu li. I nu djuda kumunidadi, nu para di maldadi, nu ama kunpanheru, nu abrasa kunpanheru. É klaru ki ten uns amigus na Merka ki ta subi na vida, otus ka ta subi. Ya, ka nu inveja ken ki subi, má tanbê ka nu dispreza ken ki sta la di baxu. I nu da pesoas konsedju, nu konversa ku pesoas. Nu sta ta odja txeu amigus di nos ta straga ses vida pamodi droga, pamodi kel-li, pamodi kel-la. Nu tenta tipo konversa ku pesoas pamodi ami é tudu kel ki mi é oji pamodi pesoas konversa ku mi pamodi pesoas mostra-m kaminhu. Xikinhu sa ta atraza, Xikinhu sa ta atraza i N sa panha karu sa tenta poi li sin N ka ta pode liga tilifoni di Xikinhu. Ma nton, si Xikinhu ka txiga li, N ten ki bai la kaza di Xikinhu pa ma faze kes doason la. I pesoas ki kre faze doason, nhos entra en kontatu ku Xikinhu diretu pa nu odja. I bo, si bu ta mora na Providence, djuda gentis di Providence. Si bu ta mora na Brockton, djuda gentis di Brockton. Si bu ta mora na Boston, djuda gentis di Boston. Sa ntende? Sa txeu di nhos na Merka li ki tene família na rua. Ami N tene amigu na rua. N ka sabe si N ta konsigi odja-l. Nunka N ka ta ben fla nhos se nomi. N ka ta ben pô-l na live pamodi kel-la N ta atxa ma é un kuza fatela. E é isu. Bu sta ntende? Xikinhu, abo bu 5 minutu li tanbe forti ka ta da. Mi N ten kuza faze, Xikinhu. Ka pode fika li sin si nau. Ok? Nu da, nu da. Nhos djuda kunpanheru. Nu fika li na kumunidadi li ka ta djuda kunpanheru. Nu abrasa kunpanheru. Ka nu dexa oras ki amigu dja more pa nu ben panha fotu na 1990, pa nu ben poi fotu ku el, pa nu ben fla ma nos amigu era grandi algen, ma nos amigu ta faze falta. Bo, nhos para kel kuza li, mo. Nho bai, nho bai, nho ba panha ropa, nho ba panha sapatu ki nhos ka sa ta uza más, ki nhos ka meste más. Nhos faze parti di kel projetu li, sa ntende? Mi dja N entra dentu karu li, dja N ata un kazaku li, mi kel kazaku li N ka se di kenha, N ka se kenha ki tene kel kazaku li dentu nha karu. Ami N sa pega N sa pô na duason tanbe, pamodi nha karu ka kori algen sa ta dexa ropa. Bu ta da-s buleia inda sa ta fika ta dexa ropa dentu bu karu. Nton tudu ropa ki sta dentu nha karu sa ta bai na duason tanbe. Mi ka nada ku mi. E é isu. Dja N atxa más kazaku, N atxa más shorti. Ten uns, uns ropas ki sta dentu nha karu li ki, ki é restu di, di alven ta ba laba ropa ta fika pa li. Ta sta kuzas pa li. Kamiza di basketi, e li. Kamiza di basketi, kamizola di basketi, bu sta li? Na Carlo, ali, kamizola di basketi. Kamizola di basketi. Bu sta ntende? Kuzas ki dja bu ten un anu ku el, 6 mes ku el, 2 anu ku el ali. Ali, é bunitu, ma é pa ba da. Ali, ta bai, nu ta bai, ta djuda otu algen. Ami N ka sa bisti mas. Nu bai, nu da, nu para di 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 bazofaria na internet. Si bo ka sa ta djuda ningen ki prisiza. Omi é ki é omi, kel ki ta djuda, kel ki ta da pa komunidadi. I oji nu ka sa para no. I nen ka konsigi tra tudu kuza ki N ten pa N da. Kel é alguns kuzas ki staba mas prósimu. Tene txeu kuza li, tene munti kuza dentu kaza. Nhos tra, nhos djuda algen. Sa ntende? Nu djuda algen, nu faze pa komunidadi. Komunidadi ki senpri faze pa nos. Sa ntende? Ka nu faze so, ka nu poi so na Facebook so baby shower, no. Nu djuda. Nhos tudu go, nhos ba faze live ta djuda algen, ok? Se ba dja da se show, gosi tudu algen ba faze live tanbe ta djuda algen. Ba, nu bai, nu bai. Tudu kuza manda pa Cabo Verde, manda pa Cabo Verde. Manda pa Cabo Verde. Tudu kuza pa manda pa Cabo Verde. Ali. Ropa ku sapatu. Pa doason. Pa doason, ba. Nu da bazofaria tanbe. Nhos ba da nhos bazofaria. Nho ba da bazofaria, va, nu bai. Tudu koverdianu pa ba panha ropa ku sapatu pa djuda komunidadi, pa djuda algen ki sta na rua. Ba, nhos tudu ki tene ropa ku sapatu dentu nhos kaza, ki nhos ka sa ta uza, nhos panha, nu ben da komunidadi. Ok? Chiquinho, N ta sperou na. No, N ka sa manda Kabu Verdi no yuka. É pa da na rua di Brockton li. Sa txeu algen na rua di Brockton ku difikuldadi. Sa txeu algen na Brockton ku difikuldadi. É ka tudu kuza ki ten ki manda pa Kabu Verdi no. Pa djuda li na Brockton mé. Munti algen ta deta na rua, munti algen ta mora na rua. Ba, pa djuda pesoas na, na rua, pa es bisti midjór, pa es kalsa midjór. É isu. Sabe ma N ka ta konsigi djuda tudu algen. Sa ntende? Undi Xikinhu? Xikinhu sta na entrada di, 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 di kondomíniu. Ó Yuka, ten monti kuza ku nu ta tene dentu kaza, nen nu ka ta uza. Bu sa ntende? Ah, vem bem pa entrada mariadu pa. Kela minis. Nu faze, nu faze pa komunidadi. Nu preokupa ku vida di nos amigus. Nu djuda nos amigus, nu apoia nos amigus. E é kel kuza, na vida nos tudu nu ta perde, nu ta ganha. Sa ntende? Ten pesoas ki ben Merka ki ki vense na vida, ten pesoas ki ben Merka ki ka konsigi vense e kada kenha ku se stória, kada kenha ku se sorti, bu sa intende? Nton o ki bu sta la di riba tanbe ka bu skese di kenha ki sta la di baxu, bu sa intende? Ka bu fika ta ignora, txeu bes nu ta pasa pa kes gentis moradu na rua, pertu di shelter la nu ta ignora-s. Bu sa ntende? Kel é fatela. Bu sa ntende? N sa bai N sa da Xikinhu padas, N ka sa faze vídiu, N ka sa divulga vídiu, N ka sa faze nada, pamodi kel é umilhason. So N mostra nhos kuzê ki mi N sa faze li di nha kaza, ma mi N ka sa ba filma ta da ningen nada. Mi N sa da Xikinhu i N ten serteza 100 pur sentu ma Xikinhu sa ba da-s. Mi N ka sa ba filma rostu di ningen, N ka sa ba filma ningen, pamodi kenha ki ta da ki ta poi rostu, kel é umilhason. Agó, a partir di mumentu ki mi N djuda, ki mi N faze kel-li, anhos tanbê nhos pode faze kel-li tanbê. Nhos pode faze até midjór. Sa ntende? Undi ki Xikinhu sta agó? Undi ki Xikinhu sta? Xikinhu, da-m bu lokalizason na live li. Undi ki Xikinhu sta? Bon, já ki Xikinhu N ka sa ta odja-l, N sa ta bai na pórta kaza Xikinhu, N sa dexa la. El ta bai el ta panha. Mi N ka sa sabe undi Xikinhu sta. Xikinhu ka sa ta kumenta, N sa ta bai la na porta kaza Xikinhu, N sa ta dexa nha kontribuison ki pa mi é ka txeu, mas pa otus pesoas ki ta ben resebe-l é txeu. Ropas, sapatu, vestuáriu, veron dja txiga. Ali Xikinhu li, ali Xikinhu dja ben li, ali Xikinhu li. Minis dja N konta ku Xikinhu na kaminhu li. Dja nu konta ku ku nos ku nos manu Xikinhu li. Xikinhu dja ben. O grandi Xikinhu ki ta faze txeu pa komunidadi. E ami dja N faze nha kontribuison. E nhos bai, nhos ba faze di nhos tanbe. Dipôs N ta ba djobe más kuzas. Ok, dja N atxa un purfumu dentu karu go ma purfumu go N ka sa da-s. Es ka sa festa. Kual é? Tene... Não, não, mi ka sabe lá. Ka sabe lá. Panha, panha bega. E kuzas novu, e kuzas novu. E kuzas novu, kuzas ki uzadu un ou dos bes. Oji em dia N ta kalsa más é Air Force branku. Bega. Kes kazaku li ta djuda-s pamodi. Ainda sta bokadu di friu. Ya. Ali kel otu li. Bem, es sta deta na rua. Bo di madrugada ta sa. No, purfumu go N ka sta da ningen. Purfumu la go é di meu. Djobe. E, e, el é undi ki es sta sa. Ali mas un la. Só kel-li, kel-li go no, é. É xuxaderu. Kel-li é separa. É. Bora, bo riba xuxaderu. Bai la, bu, bu, bu. Kamisa Dynamo go, nem bu ka bisti. Bisti kamisa Dynamo. Bu bisti kamisa Dynamo la. Pa es odja ma dia 3, 3 di agostu ma nu ten Dynamo dentu Merka. Ave Maria! 3 di agostu nu ten Dynamo dentu Merka. Kamiza li é orijinal, ha? Ui, ficou bazofu go. E ficou grandi modi, ma pikinoti ka ta da. Ela, ela, ela. É mo ki sta bazofu la. Nhos odja la. 3 di agostu Dynamo dentu Merka. Dynamo i konvidadus. Ok? Manu, dja N bai go. Deus ku bo. Ta txeka. Ok? Ya ok, nu ta txeka. Bon minis, N sta bai da otu spidenti i dja N faze nha parti i dja N esvazia nha kuartu. I pa N fla nhos verdadi, kes sapatus i kes ropa la staba la ta okupa so spasu, bu sta ntende? Kes sapatu staba ta okupa so spasu la na kaza, nton dja N faze nha kontribuison pa kumunidadi, bu sta ntende? I nu faze más pa kumunidadi, nu para di fika ta torse pa kuzas da mariadu na vida di algen, nu para di rue kunpanheru, nu para di poi kuzas na kurason. Ka nu leba kuzas na kurason, nu leba kuzas ku umildadi, nu leba vida ku umildadi, nu konversas ku pesoas. Ten txeu situasons di vida ki ku un konversa ta rezolve tudu, ma txeu ves pur kauza di nos egu, pur kauza di nu atxa ma nu ka debe rabaxa kabesa, nu ka ta papia ku un algen nunka mas, nu ta perde amizadi, nu ta perde irmons, nu ta perde familia, pamodi nu ta fla, Nau, ami N ka sa kóre tras di ningen. Abo si Messi é ba, si Cristiano Ronaldo, si Messi, si Michael Jordan ta briga ku ses irmon, ku ses amigu, es ta torna papia, abo bu ta atxa ma bo bu ka pode papia ku algen. Minis, nhos leba vida, má na umildadi. Mundu na nos é ka nada. Na mundu na nos é ka nada. Ok? Oji bu sta la di riba, manhan bu sta la di baxu. Ami N konxe algen ki staba la di riba ki oji ba di baxu. N konxe algen ki staba la di baxu ki sta li di riba. N konxe algen ki dja fika la di baxu. N konxe algen ki dja fika li di riba. Ma inpurtanti é mante li, é bu ten umildadi di fika li di riba. Bu sa ntende? Mas é isso. Mi ku Jailson di Salto nu ka ten nun problema. Nu ta konta, nu ka ta gera. Mi ku Jailson di Salto el ta dan ku boka na, na internet, N ta dan ku boka na internet. Pamodi Jailson é fofokeru. Jailson di Salto é fofokeru. Se el kontinua si, es ta matal. Pamodi Jailson di Salto é mau. Ami é ka mau. Ami N ka ten maldadi na nha kurason. Ami N ta koba, N ta manda boka, ami N ta brinka, N ta ri. Ami N ka ten maldadi di Jailson. Jailson é mau. Bo ka ta odja mo ki el ten boka seku, nen kabelu na boka el ka ten. Bu sta ntende? Jailson di Salto el é mau, el é distruidor. Ami é ka distruidor. Ami N ka ta distrui vida di ningen. Ami N ta anda tudu ku mi, tudu algen ta ri ku mi, ta brinka ku mi, ta da-m amor, ta da-m karinhu. Ai no, el se kontrariu ku el, es ta mata-l. Mo el ta mete na tudu kuza, na tudu kuza ki nen ka mi sabe. Jailson di Salto ta matadu na Merka. É, Jailson di Salto ta matadu na Merka. Ka nhos konpara-m ku Jailson di Salto nau. Jailson di Salto é un lixu di ser umanu ki parse na mundu. Un lixu. Jailson di Salto ba kadia pamodi el tortura mininu. El tortura mininu di algen i el tortura se mininu. É ka mi ki pô-l na kadia, nau. É juiz ki atxa indísiu sufisienti pa pô-l na kadia. Jason Salta é un kriminozu. Ami N ka kriminozu, nau. Ami N ka konxe porta kadia. Ami ka nhos konpara-m ku kel mol la. Ami é rapazinhu dretu. N ta manda nha boka, N ta brinka, N ta faze nha live. Ok? Ma asuntu di oji é ka Jason Salta. Asuntu di oji é nu djuda komunidadi. Ok nu faze doasons hoje dja nda 10 par di sapatilha dja nda ropa dja nda kazaku dja nda kamiza abo bai bu da 5 bu da 10 bu da 20 bu da 30 nhos ba konpiti ku mi nhos da nhos da ya mi nsa djuda pa nparse ya mi ngosta di parse ya nhos ba da pa nhos parse tanbe bu ntende e é isso nhos ten un bon dia. Ki Deus abensoa nhos tudu. Ki Deus da nhos pas na nhos kurason. Nhos para di konkista mudjer kazada. Nhos para di tenta distrui familia. Para di involve ku mudjer kazada. Para di konkista mudjer di algen. É feiu bu sabe ma un mudjer ten se mudjer. ten se omi, se omi ka sa ta pode, se omi sa trabadja txeu, bu ba konkista se mudjer. É feiu, até pa bo ki é omi, até pa bo ki é mudjer. É feiu. Omi ki é omi ta konkista mudjer soltera. Omi ki é omi ka ta konkista mudjer di ningen. Nhos ruspeta mudjer di algen. Nhos ruspeta mudjer di kunpanheru. Ok? Abrasu tudu algen. Uns pode konkorda, uns pode ka konkorda ku mi, ma oji Deus sta kontenti ku mi. Pamodi Deus fla ma tudu kel ki nu faze mi sta ta odja. El é onipotenti, oniprezenti. Tudu kou el ta sta, tudu kuza el ta odja. Fui!